Es isch Friitigàbig und es schneit scho wedder. Jawohl, es isch widder Schal- und Kappezit. Drum hàn ich e Kappe àn. Jetzt kànn ich's sogàr gnüsse, weisch wieso? Wieso? Wil mir hän e Garage für de Sani und ich muss nöd go schaufle und machen und so und ich kànn einfach de Schneeflöckli zuluege, wie die schön obe abechueme. Ja, es isch einfach e chli frustrierend. Es isch März, der 2. März heut. Und es wär jetzt scho schön gsi, wenn's jetzt langsam frühlingshaft geworden wär. Aber mir sind guter Dinge, dass das bis nächstes Wochenende der Fall wird sein. Es muss. Es muss. Hoi zusammen, guten Morgen. Es ist jetzt Sonntagmorgen. Ich und Sven wollten wieder mal brunchen. Wir machen das nicht sehr oft, aber wir haben gedacht, wir wollen das jetzt wieder mal machen. Und zwar gehen wir auf Wil Sankt Gallen. Das liegt nicht unbedingt gerade in unserer Nähe, aber der Weg, der lohnt sich also dorthin, weil dort gibt's etwas ganz, ganz Feines, Leckeres. Und auf das haben wir einfach wieder mal Lust gehabt. Was denn das ist, das zeigen wir euch später. Wir hoffen natürlich auch, dass wir da unserem Zürichgrau, wo wir gerade momentan haben, dass wir dem ein bisschen entfliehen können. Dass es in Sankt Gallen ein bisschen schöneres Jetzt Wetter ist. Zweite links abbiegen. Wir werden es sehen. Hey, hey, du siehst wirklich nicht einmal 300 Meter weit. Hey, das ist ja unglaublich. Wo ist denn da der Frühling? Wo? Wo ist er? Leute, ich sehe, die Sonne ist da, aber es hat einfach so viel Nebel, aber sie drückt. Ich glaube, die Sonnenbrille kann ich jetzt gleich schon anlegen. Und siehe da, die Sonne ist da. Wuhu! 1907 ist das Kaffee- und Konditorei Hirschi eröffnet worden. Die Familie Studer führt sie jetzt schon in der 4. Generation. Der Klassiker da ist der Wiler Mandelfisch. Der hat sogar an der Landesausstellung 1939 Goldmedaille geholt. Der Mandelfisch ist sogar bis weit über Kantonsgrenzen hinaus bekannt. Jährlich verlassen rund 30'000 Mandelfische da das Haus. Zufrieden? Hammer! Habt ihr die Auswahl gesehen? Ja, jetzt haben wir ein mega, mega feines Frühstück genossen. Es war riesig, aber es hat sich auf jeden Fall gelohnt. Und jetzt haben wir nebendran in der Confiserie haben wir noch die Spezialität gekauft von diesem Haus. Und zwar ist das der Wiler Mandelfisch, ist sogar ein geschützter Name. Aber was wir jetzt für uns noch gekauft haben, weil wir das fast lieber haben, ist die Helvetia-Schnitte. Und die werden wir euch dann noch zu einem späteren Zeitpunkt zeigen. Die hat ganz viel Schoki oben drauf und ist mega, mega fein. Und gleich nicht so süß. Und wir haben endlich Sonne. Yeah! So schön. Wieder ein bisschen Vitamin D tanken. Jawohl. Und jetzt kommen wir noch zu unserer Lieblingsleckerei. Wegen der sind wir schlussendlich ja eigentlich noch zum Hirschi gegangen. Und ich kann euch also nur empfehlen, wenn ihr jemals in Sankt Gallen-Wil sind, geht zum Hirschi, kauft so eine Helvetia-Schnitte. Das ist der Hammer. Was? Zeig sie, wie sie von innen aussieht. Ja. Ja, weil sie so fein ist, schneide ich immer grad 2 Stückchen pro Person ab. Auch wenn es schräg ist, ist sie trotzdem gut. Wir tun euch das unten durch noch verlinken, wenn ihr wollt wissen, wo genau es ist und Öffnungszeiten und so weiter und so fort. Wir geniessen jetzt die feine Schnitte, wünschen euch eine schöne Woche und bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heisst, Svefa on Tour. Tschüss zusammen! Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst uns doch einen Daumen nach oben da. Und vergesst nicht, uns zu abonnieren auf YouTube, Facebook, Instagram und Twitter. Wir wünschen euch eine spannende Zeit. Bis zum nächsten Mal. Wenn es wieder heisst, Svefa on Tour.